Ffantastig. Nawr, dyn ni'n agor dros y surgery nesaf gyda Dr Ann sy'n cadw cwmni ni'n Gyrdydd. Siwr i chi, Dr Ann, chi'n o reit? Fi'n iawn, a chi'ch doi? O, dyn ni'n weddol fach. Diolch yn fawr iawn i chi. I ni wedyn yn troi'n sylw nawr, Dr Ann, ar gyfer rhywbeth arall sydd yn angen sylw hefyd yn heiddiannol ddigon, achos dros y penwythnos, mi roedd hi'n ddyrnod rhwngwladol rhoi mer esgyrn, sef bone marrow. Ac wrth gwrs, yr anogaeth yw i roi'ch enw ar y gofrestr honno. Ie. Beth sy'n digwydd hwnna, chi'n dod i'ch enw sy'n chi'n o 17 lan i 30. Chi'n gallu dod i'ch enw ar y restr. A bydden nhw'n cymryd eich gwad chi a profi fe i weld pa ffactorau uniongyrchol sydd gyda chi ar gyfer cael match gyda rhywun. A mwyn y beth... O, mae Dr Ann wedi... match grwpiau gwad fel A, B. Mae fe'n anodd iawn. A chi weid y gwir, go bryn byddwch chi'n cael eich galw, oherwydd mae yna enghraifft llynedd oedd 40 miliwn ar y restr, a mae restr byd eang o'r mer esgyrn yma. A dim ond o'r 40 miliwn yna, dim ond 50,000 match oedd i gael. Felly, os oes rhywun o do lan na angen match a chi ar match na, bydden nhw'n galw chi mewn i roi mer esgyn. A chi ddim yn cael pigad mewn yr asgwrn. Chi'n cael proses diddorol iawn, a maen nhw'n cymryd gwad o un braich, tynnu y pethau diddorol mae mas, y bôn gelloedd ag ati, allan o'r gwad, a roi'r gwad coch nôl i'r fraich arall. Felly mae digon hawdd. Ond mae yna un deulu yn Pontypool, a bydd ei llun nhw'n dod lan nawr, i'n gobeithio, le mae'r datcu, y mab a'r oer wedi cael ei restru ar y restr o roi mer esgyn nhw, y teulu Taylors y Pontypool. A mae'n anodd credu, mae'r tri yma wedi cael ei galw am match. Un yn Affrica, un yn Texas, un yn Ffrainc. O sôn am y teulu yma thos diwetha yn y wasg yn Ffrainc, mae fe'n rhywbeth i'r llyfr Guinness yn y wir i chi. Sicr. Mae fe'n anhygol bod y tri o'n wedi cael ei galw. Hwna yw'r rhodd gorau posib, y rhodd i roi bywyd, yn dyfe? Ac ail gyfle i rywun. Felly gofrestwch os chi'n gallu, ynddo fe? Diolch, Dr Ann. Gofyn am match a dim un i gael. Diolch yn fawr iawn i chi, Dr Ann, a welwn i chi wrth nesaf. Diolch. Diolch yn fawr. Diolch.